Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulima ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Boyong Amang Ngagas. Ni Boyong kat nasingpet nga ubing. Nagagat ken amuna ti tumulong kadagiti dadakkel na. Nangruna pa'y tamasakit ti amana. Gapo iti panagraira ti sakit, iti lugar da, adi damot ammo no anya a klase ti sakit. Iti ipapan na panangayo, ken Aginanak pa'y, inton makainanaak, agawid akmeten, tapno mailakok matlang da ito'y kinayok, tapno day gatang ko iti kanan ni tatang. Adda nagpinda sa babaya, kalata nagparang iti sangok. Boyong, Sino ka? Napinda sa babae? saan ka nga agbutan? Sa anak adakas nga inkantada. Inkantada? Wan, siyak ni inkantada diwani. Nasingpat ka nga ubing. Isu asika ti maikaring nga ipaayak iti bilag. Bilag? Bilag a makaagas kadagiti masakit. Ha? Ikan ka iti bilag nga agagas, Boyong. Anya ti marik na kiti bagik? Simrak ti bilag iti bagin, Boyong. Iso amanipod ita, makaagas kan kadagiti masakit. Adda kagaya man. Buyong anak. anak, inururay na ka ni tatang mo. Takayat na ka nun ti agpakada. Ha? Anak. Saan ko nakabaylan ti bagik? Mataya kon. Agsingsing ba't kalata kumaanak ko? Di mo to paypayan ni nanak mo. Saan tatang? Saan kayo pa'y amatay? Kung nating kantada nga dabilag ko nga agagas. Iso apan nakakita no pudno. Anak, saanin na makalasat ti ama? Tatang, aprusan kayo. Kat agimbag kayo. Anyati. Anyati. Marikrik na kiti bagay. Napigsa akon. Ni. Awanin ti mariknak nga ot-ot iti bagay. Tatang, naimbag kayo ka din? Unanak ko. Membaga kon. Gapo iti panangapros mo kanyak. Anya akinadat-datlag da ito'y Boyong. Inaprusam ti amam, kat nagimbag adagos. O nanang, at dabilag ko nga agagas. Anya? Mapantay di balay da tata akong nanang, taprusak. Ngamin, matay ka nun sa amot tan. Anak ko, O nanang, darasan tayo ti magna. Tabarang makamakam tayo pa'y tibiyag na. Kanayon nakatulungan ni tata akong. Ngamin, nawan ti bagas tayo. Kat mangibaga akin kwa na. Ikan naklata. Ngawan ti mangnig ko amadikan kwa na. Iso anas ka na maagasan. alang arudan anak ko. Agawaan tatimag na. Apo, lakaya kon. Kat kanito met siguron,
ngay pulang ko tibiyag ko. Agsingsingpet ka, apo, napatag ka kanyak, nga uray pa'y saan ka kabagyan. Apong akong, aprusan ka, tapno agimbag ka. Ay, anyat mapaspasamak kanyak. Ay, napigsa ako na po. Ay, awanin ti sakit amarikrik-nak. Wenapong, naagasan kayo, gapo iti pa nangapros ko kada kayo. At dabilag na nga agagas, tata akong. Impaay kanukan kwa na ti may saan na singpet nga engkantada. Ay, nalabit asika tinapili ti engkantada. Gaputa na singpet kang haubing. Ala, ituloy mo ti kinasingpet mo, buyong apok. Wen, apong akong. Nagdinamagan niya gagagas ti anak tabakat. Iso aday ta. Iso da pa yan ti umay amis mo dito balay. Tapno agpaagas. Un nga rod lakay. Kat kita ti anak ta. Talagamat nga agasan na amin nga umay agpaagas. Wen bakit? Sapay la kuma. Ta amin dagiti nakaptan dito'y lugar tayo iti sakit kat maagasan. Tapno naragsak tayo amin. Adto'y ti kwarta. Itad ko kada kayo. Tada kayo matidadakkel ni Boyong ang nakaagas ita asawa. Saan kami nga awat iti kwarta, sir? Nagdakkel unay agatad dayta it itadyo. Alain yon. Tamakatulong kada kayo daytoy a kwarta. Si pupuso nga itad mi daytoy kada kayo. Isong awatan nyo kuman. Takurang pa'y dayta akatukad ti panangagas ti anak yu iti asawa. Sir, Nasayaat kami at tao. Kapsat. Iso ang nagtaod iti puso mi dayta agatad. Idulin mo. Ta dumteng to ti kanito. Akasapulan nyo ti kwarta. Antoy dagiti pinurus ko a prutas. Kanat nateng nano. Maragsa ka na kamang ipadawat kada kayo iti dayta. Gaputa na saya at kayo matatattao. No sana gapo ka ni Boyong. Sana naagasan ti anak mi amaladaga. Kapsat. Ala, inton sumarunong apit mi. Umay kanto ikan, kabsat. Agyaman kami no kasta kapsat. Ket sapay la kuma. Taag na nayon anabak nang ti apit nyo. lakay. Adon dagiti makmakan ana urnong tayo. Tado metlata ti umay mangyag iti prutas. Kanda dumapay anateng. Adda pa'y mangyag iti bagas. Wen nga rod bakit? Itad damat, isong awatan tayo latan Tano di tayo awatan, amangan nagsakit mat tinagam da kada tayo. Nanang, tatang, into nagsapa. Masapa tayo ang mapanidya bantay. Kuyugan dak ha. Ha? Apay? Intay ikan ning kantada diwani ti prutas kan nateng. Sige anak ko, mapantayo. Inkantada diwani! Inkantada diwani! Agpakita ka kumakanyak! Adtoyak, Boyong. Ha? Inkantada diwani? Adda itad mi kan ka prutas? Dagitoy prutas, inkantada anapintas. At dapay nateng. Agyaman nak. Talaga anasayaat kayo a pamilya. Talaga nga adda ayat iti puso yo. Gaputa sa andak a malipatan. Ti anak mi ti nakalagip nga umayda ka ikan iti prutas ken natang engkantada diwani. Ket sapay la kumata maikaridag iti sagot mi kan ka. Sapay kumata awatem. Apay kit din asaan ko nga awaten. Nangruna kat nagtaod iti puso yo. Awatek dagita asagot yo kanya. Kat agyaman na.
Nagadugayam dagiti agur-uray kada tayo, nanang. Agpaagas da amin. Wan anak, kan adda pa'y naggapo iti sabali a lugar. Ay na, talaga nagdinamagan ang mga gas ka, anak ko. Sige, nanang. Taasit gak dagiti adda sakit na. Tapno agimbag da aminan. Ikanda kayo tidak kalagatan. Ket bumaknang kayo. Anya, Anya ti kayat yung asawan. Ibaon na kami ti Busme. Nga umay mangsukon iti anak yo. iti anya aga po. Alaan min ti anak yo. Ket agnad ijayan da Busme. Agagas ijayan. Anya? Katukad ti dakkel unay agataan. Di bumaknang kayo. Adi na oras. Anya, Aday ti daytoy abag ti ado a kwarta. Tapno mamate kayo. Lukatak ah. Aday ta. Kita nyo tilinaon na. napumpuno iti kwarta. Wen. Ado daytoy. Katukad ti anak yo. Saan? Saan ang mabalin? Uray ka sa nukado a kwarta ti tadyo kada kami. Mas pilyan mi ti anak mi. Saan kami nga grup rupay ti kwarta? Kukwam laang dayta a kwarta. No saan kayo nga manugot? Dakas metla ti pagbanagan nyo. Pumanaw kayon. Ket ibagayo iti busyo. Asaan mi nga isukat ti anak mi iti oray ginabsuon na kwarta. Nakurapay kami laeng. Ngam tinapatag. Ket naragsak kami. Iso a kwartayo lata kwartayo. Buyong anak, saan ka arumrumor dito'y balay tarabiin? Ngamin, ang mga noadda masalaw mo ang managdakdakas ang tao. Ha? Uwan anak ko. Iso a dito'y kalaeng balay. Adda tao. Siya kung timang kita. Paltok. Anya ti kasapulan nyo. Ado kami. Katawan gaway yo. Irwaryo ti anak yo ta itugot men. Sana mabalin. Kakala! Sarkan nyo to'y balayda. At alayan nyo ti ubing. Wan! San! Sa dino ti pangipanan nyo kanyak. Ipanda kay di balay ti amo mi. Ket agpaay ka nga adipan ti amo mi. Agagas kay jay. Ket pagkwartaan na ka. Dakas kayo gayam. Hala! Darasam ket di ti magna. Di mo kaya ti madaksan na. Alas nyo, dayta ubing. Ay. Ha? Ingkantada diwani? Wow! Sa babae. Nagpintasan na babae. Kakadwa! Swerte! Dakas kayo. Katkastoy nga rod, di para kada kayo. Pinay! Kanya ti mapaspasamak. Saan kumatan na mayadang ti may sasaka ka? Ala, ing kayon. Saan kayo ang makapagna iti normal? Anya! Kat no agpakadakas kayo lata. Duan asa kayo ti saan ang makapagna. Agyaman kami ingkantada diwani. Tay nispal mo ti anak mi. Dakas na gidya at tao. Inrakad da kami pay. Awan ti asino man amang dangran kaniboyong. Agyaman kami unay. Ingkantada diwani. Ingkantada diwani? Agyaman ak iti pa ng ispal mo kanyak. Ket gapo iti dayta. Agsingsing po taklatta. Ket ituloy ko ti agagas. Tadulat tamit dagiti umayag paagas. Nasayaat ka at talaga, boyong? Sa anak ang nagbidot anang tedkan ka iti bilag nga agagas. Gapo, tanagsayaat ka nga ubing. Ingkantada diwani. Ang mga nagpaggadmanin ti anak mi. Addaak akanayon amang bambantay kan kuana, nano. Awan tinaskan apagdanagan nyo. Katsipod idin, awanen tinagpanggap iti dakas kaniboyong ubing. Nagtultuloy ma ti panagagagas na, kat amin nga aprusan na, maagasan.
Ininot met adimuras ti panagbiagda asa nga pamilya. Ngamket di saan da anagbaliw. Napakum babadalatta ken amuda ti agdayaw iti Dios. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.